Hin polut ho jouse na khut a hin lhan in, ka program ho bon a pat a pat top chan gei dingin na khut a hung kilhan in, Jesu min in ka hung tao uve. Chi hi tampi i taopi leu, tujan a pat a evangelist pu toh kana boipi kha nahi. Na pu la. Chia chu mipi lah a dopdoh ding, ka lai jong ana in, ka lungthim jong ana in, kan dopdoh ahi. Koupru langa alengpau, alhacha neo hoi tan kam thei tapouvin. Pathen thu ahat val tan umna ding kana hiuvin kakithe cheh agam. Na thilha leng ho, Koupru ho chu. Koi na suboi a iti dan a nam nau boi hitam katiu le. Chinkholam jeh ahi. Kamin in isam in. Chinkholam in isuboi uvin. Kagenthei tauve. Pathen thu ahat val tai gam. Tahsan chanpi hon idem u jongle, thilha ten ahe chen uvin, amu chen uvin. Hilai jong kaum thei pon, lai mun a jong ahe in. Tujan a chu inaonu hoiam tam, amanu hi Pathen tahsan tah inei uvin, ama hi lai mun a pan a lai, a pastor pa uvin jong hung ta ama hi kichu khan ahin tujan a chu. Katoh kha thei talou diu e, Chinkholam koma nache uve tiuvin. Hicha chu chilai a, ta chu evangelist pun aga mat le, naosen jong chu hoiya ma damlou, ama asuhkhah phat na, hiche naocha jong anunchat theilou, apam ahitan, abon uva hi. Achu vel a chu pansa vel a kei kom chi tui chan ni alou diu ahi ti. Hia chu chiteni nucha, ucha chu tha ding ti chu agel u ahin ta hi. Imat diu, adang jong kadong be hon tapon. Evangelist pu jong ave ngam pon, kei jong ive ngam tapon. Na gam u Pathen thu ahat val tan umna ding kathei. Chu pakare ga pahele. Chu ipi jeh ham tile, ipi ti dan a Koupru dunga namol uva, thilha ten nam nau ta nam thim theilou tam. Pathen thu ahat val tai. Kamin lhengsan a kou jala Chinkholam in isuboi uve ati. Tuna Jesu mina chilai muna Pathen chaten imat uva itha diu in ha loi apu. Dopdoh be nalai ding ipi ti chan gei pha u tam Koupru langa am chan u adinmun u hin dong be nalai o. Jesu mina nakiman ta. Ni ijat tam ma nanbol nahi? Ni ni. Ni ni. Ipi jeh a? Kadei. Nadei. Hoiya namu ham, hoiya kacheng e nati? Avel a. Avel uva. Midang nasuboi am? Ama ba ka. Chia chapang khu la nasuboi am? Inalo, ipi ti ham le? Ka tui am, ka umna tui aman jeh. Na umna tui aman jeh a boi. Ipi ti ham? Ipi ti boi ham? Ati tha ho ko. Ati tha, akho si. Ati tha akho si na. Hiche na. Lou ho pi u khola. Ipi tia, phathei lou. Au nu ta nu na ka lau chu. Au nu. Au nu jeh a nabol. Ai bang a phalou ding. Phalou ding. Au nu ka, au nu ka. Ipi a chi chapang ho nabol u hong le? Au nu nama lungset uva. Au nu nama lungset uva. Na thangset. Hoiya pat na kahung hen nati? Koupru. Ha? Koupru. Koupru a. Ipi dia nahung doh tang? Ka um nom lou. Na um nom lou, ipi jeh a na um nom lou ham? Pathen thu hat val. Pathen thu hat val tai. Masang tabang talou ham? Kibang lou. Ha? Kibang lou. Kibang lou. Ama. Chulanga nahung na nom am? Anom a. Tu nom, tu nom lou. Nom talou. Chulanga nahung a, Pathen chate nahung suboi a, tuna Jesu mina kaman. Ne na. Nom nam? Beta, beta, chua na chunga lhagao meichen beta hin halo, halo lang. Hallelujah. Chuchu veu, chuchu. Nom nam? Ipi jeh a ha kasah u ahi nati? Pathen thu hat val. Pathen thu hat val le. Thei talou. Ajo chu, koi jeh a nati? Ha? Ajo chu koi jeh a nati ma? Chinkholam. Chinkholam pi bol ong. Ha? Chinkholam pi bol ha. Pathen thu sei le le. Pathen thu sei le le. Chu na tho jou lou na. Na tho jou lou. Ko Pathen chate kahi uva na. Pathen thu kasei uva, Pathen koma katao. Chu chu na tho lal chu na. Mun tina na Pathen chate umna hoilai jong na um thei lou. Na, na. Na umna ding dol na kijot na na um ding chu. Mun tin hi Pathen chate umna hi chu. Asuboi lou ding hi na. Keiho chenna lah dunga, keiho umna lah dunga. Mi nahung suboi thei lou ding chu. Dih nam chulai nahung chen chu. Tua na thilbol hi dih nam? Ama hi ipi ding natiu ham? Ipi ding nati ham? Na tha got, ipi dinga na tha got ham? Ipi dinga na tha got ham? Na dei. Ipi a ding nati ham? Ipi a ding nati ham? Ipi a ding nati ham? Na um thei talou chu na. Beta, beta, chi chu na lol jong tol le ta chi, chi chu. Nom nam ta chu, chulai la ha ka ta chi. Khatvei ha o, khatvei ha o le. Jesu min in ha ta. Ha ta, ha ta, ha ta. Ha o, chi chu. Ha ta, ha ta. Ipi na muam sei ta? Ha? Asei. Na um thei talou chu na. Na pot ding tam? Na pot ding tam? Nan bol kit ding. Na dalha chi chapang kho la dam ding tam? Dam ding. Nan tong kha kit ding. A u nu, a u nu dam phat le dam ding. A u nu dam phat le dam ding. A u nu na dalha le dam ding ta na. Chivel jong chu na dalha. Jesu min a thu ka. Chuvel chu Pathen mite a chu nahe na. Pathen mite na ni na so na chu na mun chu nahe nam? Jan hai pi na na suboi. A pastor pa hung hilou. Iba na dalha lou. Nan mana. Ipi asei a? Taona ba. Ipi na dalha lou? Sei ta, ipi na dalha lou? Ama lhagao mei nei lou. Lhagao mei na nei he. Hallelujah. Vesa he pu lhagao mei. Veta, veta lai mei kong veta. Mipi hon lhagao mei kan hal diu. Nazareth Jesu mina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus. Na thi pai ding ta chula. Nom a lai mun hi. Ipi um a lai ahi? Ipi um am? Ha? Hallelujah. Holy Spirit, hallelujah. Holy Spirit, hallelujah. In the name of Jesus. Vantil hon chu na. La, thilse na tong la non pan na lou chu na. Ha? Thilse bol ding la pan na la vam? Ha? Ichan gei pan na la va, ichan gei toh vai nei kihop va? Hoi nang la na kithe thang u ta ko puru te ho. Ha? Na het lou. Na het lou. Nang jam doh ta na. Pathen lenggam hi ding chu ne na ka gam u. Satan na vaihopna um lou ding chu. Jesu mina ka dou neu chu ne na. Ne na. Jan ha chu na na lhai doh lou dan chu na. Pastor pa chu ipi nei poi na ti? Lhagao mei nei lou. Lhagao mei nei lou na. Hal thei lou. Ha? Hal thei lou. A hal thei poi. Ka kichat lou. Ka kichat lou. Pathen cha hi chu, Pathen la cha hi chu. Ka pa ka kichat lou. Chia chu tuna na kiman ta chu ne na. Pathen chate nang nuisat ding khat cha um lou chu ne na. Tukal Jesu mina thu kan peh u chu. Nan bol kit ding ham? Na bol talou ding. Na kitep ngam am? Ka hal li dan diu tam. Kan kou lha diu tam chunga hon ve ta. Vekit ti, vekit ti, ipi na mu am sei ta. Ipi na mu am. Ipi na mu am sei ta, sei ta. Veta, veta, veta. Ipi na mu am. Ipi na mu am. Ha? Ipi na mu am sei ta. Vantil ho. Vantil ho. Hallelujah. Hallelujah. Khut jem ho hi na kichat bam le, khut jem ho hi. Khut jem ho hi, vete khut jem hi. Na kichat am. Che, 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 na kichat am, che, che, che. Na kichat val ham. Ani chu vete khut jem jo chu vete le. Ka khut nu hilou khut jem chu veta khut hilou a khut jem chu veta na kichat na. Khut jem na kichat nam? Kichat lou. Ahile, ahile. Hiche khut hi na kichat nam veta, che, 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 Jesu min in veta, Jesu min a hiche khut hi veta. Na kichat nam che chu. Khut jem pang lou. Hallelujah. Akiche. Khut jem na kichat lou na. Jesu min a hiche khut kan vetsah hole na kichat nam? Che, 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 veta, che, che. Che na kichat chu na. Abel a nan toh kha kit le. Iti di. I ka lo diu. Iti di. Ha? Iti di. Nan bol kit diam. Na kichat mong mong chu na. Che na lol jong tong ni ta le, na lol jong tong ni ta le, che, che. Na pot di ta na. Avel a nan toh kha kit le. Iti di ham kisei ta. Kitem ta nang kitem ta. Ha? Nop nop nei lou. Ngaidam na chan lou di ta chu. Jesu min a veta che lhagao me na ka hal li diu chu. Veta, veta. Veta, veta, veta. An, che, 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 he chu na. Hoiya na lut ji ham. Ana ko ya. Ana ko a. Jan lha chu i na lo ma. Na mutsah thei lou. I na lo. Ka kou doh got. Na kou doh got. Ko he lou a, kicha kho va ke. Ipi a na pot di tua. Ai ipi a na pot di. Akam a. Akam a. Nge. Jesu min in. Na suboi jouse, bon a na dalha di cha. Cheta, cheta, lang kithol ha ta, kithol ha ta. Lang kithol suh ta, kithol suh ta, lang ha. Kithol suh ta, kithol suh ta, jang ken. Hung tang ta lang a. Kithol la, kithol ta, kithol ta, kithol la ta. Kino, kino, kino. Nan bol kit diam. Na jam che ka mu tam. Enge. Chelai ta, chelai ta. Chelai ta, chelai ta, che bet. Hita chun pot thei diam. Ta chun pot diam. Kino ta le, kino ta gangtah in. Kan nung mat kah uvin kino ta. Lai se, la, la, Jesu min in akam a na kitepna bang pot ta. Hallelujah. Pot ta, pot ta, pot ta, pot ta. Hallelujah. Praise the Lord. Pot ta, pot ta, pot ta, pot ta. Pot thei lou. Amin ipi ham? Amin chu ipi ta? Ha? Jo, Jo. Jo, Jo. O, Jo. Jo, Jo. Jo. O, Jo. Naha mut ne. Namutna veu, namutna veu, namutna chu veti, ei ha, ei ha, namutna dih ta he Jo. Nalungdong am a? Ha? Nalungdong am Jo? Ding o. Hallelujah. Nao chula. Chulang hung dingdoh vo. Pathen loupina ne. Vai, chula khun ka ding ti, la khun ka ding ti. Pi ti ama nalungdong ham? Macha nahet lou na? Oh. Nalungdong ham? Nadam ta chu kho nahet tam? Nakipah am? Thilha hon tha ding nagot na tunia Pathen mina, Jesu mina nakihuhdoh ta chu nakipah a? Kipah e. Amen. Nao chu ipi ti ham o? Amen chu ipi ta? Sanglen. Akho ho sihna ati thah intin. I phathei lou, lou ipi jongle atisa chu dai thei mong mong lou na. Jan jongle imu thei lou, sa kasa vale ati jin a. Khin ta, kakipah vale, chilai a, henu te ho nangho jal a na, damtah a, katunu hi a, kachapa hi a na, damtah a Pathen in eikoipeh jeh in kakipah vale kei jong. Tapan a lai na hung jiji diu hi, amaho hi cheng khom u, atahsan chi bouseh hi, adang sese atahsan lou Pathen thu. Tai Pathen loupina mu ve tan, Pathen phatah a nahou diu ve tai o. Nahou diu, nadamna mun chu GMFDI mun, Pathen in nasuhdamna mun u, nahaimil lou diu ve tai o. Counseling a nahung pan soh kei. Counseling a nahung pan masat diu o. Kipa um lheh jeng e na. Hiche sese imu uva jong chu ikikhen jeng thei u ahitai na. Pathen phat dan hi. Oh, hallelujah. Thum vei nasam kit u te. Hallelujah. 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 Pathen thangvah in um hen. Kipa um in.